MEB'in hazırladığı 7. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. ortak yazılıya yönelik soru örneklerine bakacağız. Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin 7. sınıflar 2. dönem 1. yazılı örnek soruları için hazırladığı sorulara bakacağız. Son aşamada ise MEB benzeri stilde sorulara sahip hazırladığımız yazılıya yönelik soruları birlikte çözeceğiz. MEB'in hazırladığı ilk soru 1. dereceden bir bilinmeyenli denklem kurmayı gerektiren problem. Okulun Gezi Kulübü'nün öğrenciler için düzenlediği iki farklı gezi ile ilgili aşağıda bilgiler verilmiştir. Burası birinci gezi, burası ikinci gezi. Gezilere toplam 40 öğrenci katılmış ve gezi firmasına toplam 53.400 TL ödeme yapılmıştır. Kapadokya gezisine x tane öğrenci katılsın. Bu iki geziye de katılan toplam öğrenci sayısı 40 ise ikinci geziye katılan öğrenci sayısı 40 eksi x olur. Yani Yedigöller gezisine katılan öğrenci sayısı 40 eksi x tanedir. Bu soru bizden esas olarak ne istiyor? Kapadokya gezisine kaç öğrencinin katıldığını işlemlerinizi göstererek bulunuz. Kapadokya gezisine x öğrenci katılmıştı. O zaman bize x'i soruyor. Verilenlerde toplam öğrenci sayısının ödediği toplam fiyat 53.400 demişti. Buradan yola çıkarak öğrenci sayısına ulaşacağız. Kapadokya gezisine katılan bir öğrenci 1200 TL veriyor. O zaman x tane öğrenci kaç TL verir? Bir tanesi 1200 TL ise x tanesi 1200x TL ücret öder. Yedigöller gezisine katılan bir öğrenci 1500 TL ödüyor. O zaman 40 eksi x tane öğrenci kaç TL öder? Bir öğrenci 1500 ödüyorsa 40 eksi x tane öğrenci 40 eksi x çarpı 1500 öder. 40 eksi x ile 1500'ü çarpıp Yedigöller gezisi için toplamda ne kadar ödeme yapmışlar bunu bulabiliriz. Eşittir. 1500'ü parantez içine dağıtalım. 1500 çarpı 40 kaç eder? 4 çarpı 15 60. Geriye kalan sıfır sayısı 3 tane. 60.000 eksi 1500 çarpı x kaç eder? 1500x eder. Demek ki 40 eksi x tane öğrenci TL öder. 1200x artı 60.000 eksi 1500x eşitmiş. O eşitliği de buraya yazalım. X'li ifadeleri kendi aralarında toplarız. Artı 1200 ile eksi 1500'ü topladığımızda eksi 300 tane x buluruz. Artı 60.000 vardı. Eksi 300 eşitliğin sağ tarafına artı 300 olarak geçer. 53.400 eşitliğin sol tarafına eksi 53.400 olarak geçer. Yaptığımız bu düzenlemeden sonra x'i bulmaya çalışacağız. 60.000'den 53.400'ü çıkarıyoruz. 6.600 300 tane x'e eşitmiş. O zaman bir tane x'i bulmak için 300'e böleriz. Buradaki sıfırlar gider. 66'yı 3'e böldüğümüzde 22 gelir. O zaman Kapadokya gezisine 22 tane öğrenci katılmıştır. X 22'dir. Sorunun cevabı 22 olur. İkinci sorusu doğru veya ters orantıyla ilgili problemdir. Bir inşaat işçisi belirli bir uzunluktaki demirimiz bu olsun. Göstermelik bir demir. 3 eşit parçaya ayırmak için 5 dakika zaman harcamaktadır. Öncelikle 3 eş parçaya ayıralım. Dikkat edersek eğer burası birinci ayırma, burası da ikinci ayırmadır ve buralar 3 eşit parçadır. 2 tane ayırma için 5 dakika zaman harcamaktadır. Soru bizden esas olarak ne istiyormuş bakalım. Buna göre bu inşaat işçisinin aynı demiri 4 eşit parçaya ayırmak için harcayacağı zaman kaç dakikadır? Bu aynı demiri aşağıya alalım ve 4 eş parçaya ayıralım. Buralar birbirine eş olan parçalardır. Ve dikkat edersek birinci ayırma, ikinci, üçüncü ayırma. Yani 3 tane ayırma vardır. 3 tane ayırma için ne kadar harcar dediği için biz x dakika harcar diyelim. Şu kısmına odaklanalım. 2 tane ayrım için 5 dakika, 3 tane ayrım için x dakika harcıyor. Ya burada bir orantı vardır. Bakalım.
orantı ama doğru orantı mı, ters orantı mı? Buna nasıl bakıyorduk? 2'den 3'e artış mı var, azalış mı? Artış. 5'ten x'e daha fazla bir ayırma işlemi olacağı için daha fazla dakika harcar. O yüzden burada da bir artış olur. Dolayısıyla böyle bir orantı doğru orantıdır. Doğru orantı ise bölü diyoruz ve birbirine eşit diyoruz. 2 bölü 3 eşittir 5 bölü x. Buradan yola çıkarak işlemlerimizi yapıyoruz ve x'i buluyoruz. Böyle bir doğru orantıda içler dışlar yapıyoruz. Yani 2 çarpı x'ten 2x gelir eşittir 5 çarpı 3'ten 15 gelir. 2 tane x değil, bir tane x lazım olduğu için 2'ye böleriz. Yani eşitliğin her iki tarafını 2'ye böleriz. Böldüğümüzde buradan bir tane x gelir. Buradan da 7,5 gelir. 4 tane eşit parçaya ayırmak için 7,5 dakika zaman harcar. Sonuç 7,5'tur. Üçüncü soru, bir çokluğun belirtilen bir yüzdesine karşılık gelen miktarını ve belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulmayla ilgili bir sorudur. Ankara-İstanbul arası mesafe. Şöyle bir yol çizelim. Burası Ankara, burası İstanbul, burası da mesafesi olsun. Ankara'nın A'sı, İstanbul'un İ'si. Tamamının uzunluğu 450 kilometreymiş. Buna göre Ankara'dan İstanbul'a hareket eden bir araç yolun %30'unu gittikten sonra geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Şuraya kadar yolun %30'u olsun. Buradan buraya olan kısmı yüzde kaç olur? Yolun tamamı %100. %100 olunca tamamlanıyor. %30'unu gittiyse tamamından %100'den %30'u çıkardığımızda geriye kalan yolu %70 olur. %100'ü 450 kilometre ise bize kalan yolu yani %70'ini soruyor. %70'i de x kilometredir. Karşımıza yine orantı çıktı ama bu orantı doğru orantı mı, ters orantı mı ona bakmalıyız. Şimdi bakıyoruz %100'ü, %70'i. Yüzdelerde bir azalma vardır. Yola baktığımızda yolun tamamı 450 iken kalan yolu ne olacaktır? 450 kilometreden daha az olacaktır. Öyleyse burada doğru orantı vardır. Doğru orantı ise bölü eşittir diyoruz. Yani 100 bölü 70 eşittir 450 bölü x'tir. Buradaki orantıdan x'i bulmaya çalışacağız. Eşitliğin sol tarafında sadeleştirme yapalım. 10 ile sadeleştirme yaparsak geriye 10 bölü 7 kalır. İçler dışlar yaparsak eğer 10 tane x eşittir 7 çarpı 450 gelir. Bize bir tane x lazım. Öyleyse eşitliğin her iki tarafını 10 ile böleriz. Eşitliğin sol tarafından x gelir. Burayı 10'a böl. Buradaki 0 ile buradaki 10 sadeleşir. 7 çarpı 45 gelir. 7 ile 45'i çarpacağız. 7 kere 5 35 elde var 3. 7 kere 4 28. 28'de 3 eklersek 31. Geriye 315 kilometre kalmıştır. Cevap 315. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin örnek sorularına bakıyoruz. İlk soru, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemle ilgili sorudur. Çözümüne bakalım. Bize cebirsel ifadeler vermiş. Bu iki cebirsel ifadenin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Öyleyse ilk önce sol tarafta bir düzenleme yapalım. Daha sonra sağ tarafta yapalım. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa diye yola devam edelim. Şimdi 4 çarpanı var ve parantez içine dağıtalım. 4 ile 2 tane x'i çarparsak 8x eder. X'i 4 ile 5'i çarparsak eğer 20 eder. Evet, eşitliğin sol tarafının düzenlenmesi bitti. Şimdi sağ tarafı düzenleyelim. Eksi 3 ile x'i daha sonra 8'i çarpacağız. Eksi 3 tane x kaç eder? Eksi 3x eder. Eksi 3 ile eksi 8'i çarparsak 24 eder. Artı 24. Şimdi bilinmeyenlerin bir tarafa,
bilinenlerin bir tarafa geçtiği evredeyiz. Eksi 3x eşitliğin sol tarafına artı 3x olarak geçer. Öyleyse 8 ile artı 3x'i toplarsak 11x eder. Eksi 20 eşitliğin sağ tarafına artı 20 olarak geçer. Topladığımızda 44 gelir. Soru x değerini bizden istediği için 11 tane x var. Bir tane x'e ulaşmak için 11'e böleriz. Eşitliğin her iki tarafını 11'e böldüğümüzde buradan sonuç bir tane x gelir. Buradan sonuç 4 gelir. Sorunun cevabı 4'tür. İkinci soru, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kurmayı gerektiren problemdir. 7B sınıfındaki kız öğrencilerin sayısı, erkek öğrencilerin sayısının yarısından bir fazladır. Kız öğrenciler ve erkek öğrenciler. Erkek öğrencilerin sayısına x dersek eğer, kız öğrencileri erkek öğrenci sayısının yarısından bir fazla oluyormuş. Demek ki söylediği cümlenin cebirsel ifadesi budur. Soruya devam edelim. Bu sınıfın mevcudu 28 olduğuna göre sınıfta kız öğrenci ile erkek öğrencinin toplamı yani sınıf mevcudu 28'miş. Artı 28. Yani bize cebirsel ifadenin eşitini vermiş. Peki soru esas olarak ne istiyor? Kız öğrenci sayısını işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Kız öğrenci sayısı x bölü 2 artı 1'di. Öyle değil mi? Yani biz eğer x'i bulursak kız öğrenci sayısını da bulabiliriz. Bir tane x ile yarım x'i toplarsak eğer 1,5x elde ederiz. 1,5 tane x elde ettik. Daha sonra buradaki artı 1'i eşitliğin sağ tarafına geçirdiğimizde eksi 1 olur. 28'den 1 çıkarsa eğer 27 kalır. 1,5 3 bölü 2'dir. 1,5'u rasyonel sayı olarak yazdık. Eşittir 27. Kız öğrenci sayısına ulaşmak için x bölü 2 lazımdı. Burada bir tane x bölü 2'nin kalması için 3 tane x bölü 2 yerine bir tane x bölü 2 kalmasını istediğimiz için eşitliğin her iki tarafını 3'e böleriz. Burada 3 tane 1 bölü x vardı. Onu yazalım. 3 tane 1 bölü x eşittir 27 bölü 3. Buradaki bölü 3'ler eşitin her iki tarafını 3'e böldüğümüzden geldi. Bunu anladıysak artık buradaki işlemleri düzenleyelim. Buradaki 3 ile buradaki 3 sadeleşir. 1 olur. Bir tane x bölü 2 x bölü 2'ye eşittir. Bir tane x bölü 2 27 bölü 3'e eşitmiş. 27'yi 3'e bölersek eğer 9 gelir. X bölü 2 sayısı 9'muş. Artı 1 eklersek kız öğrenci sayısını buluruz. 10 eder. 10 tane öğrenci, 10 tane kız öğrenci vardır. Sorunun cevabı 10'dur. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kurmayı gerektiren bir diğer problem de budur. Kısa kenar uzunluğu uzun kenardan 5 cm eksik olan bir dikdörtgenin çevresi. Bir dikdörtgen çiziyoruz. Uzun kenarına x santimetre diyelim. X. O zaman kısa kenarı uzun kenarından 5 eksik. Yani x'ten 5 eksik oluyor burası. Kısa kenarı x eksi 5 santimetre. Şuralar birbirine eşit. Buralar da birbirine eşit. Böyle bir dikdörtgenin çevresi 38 santimetreymiş. O zaman çevre hesabına giriyoruz. 2 tane x var. Çevre eşittir. 2 tane x artı 2 tane x eksi 5'in toplamıdır. Ve böyle bir çevre 38 santimetreymiş. Soruya devam edelim. Buna göre bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Bize x'i ve x eksi 5'in hangi sayı eşit olduğunu soruyor. O zaman şurayı düzenleyelim. Geri kalanını buluruz. Buradaki çarpanı parantez içine dağıtalım. 2 tane x 2x eder.
2 tane eksi 5 eksi 10 eder. 2x'i de 2x'i toplarsak 4 tane x eder. Eksi 10 eşitliğin sağ tarafına artı 10 olarak geçer. Eksi 10 eşitliğin sağ tarafına artı 10 olarak geçti. Buranın toplamı 48 oldu. Bizim bir tane x bulmamız lazım ama burada 4 tane x var. Öyleyse 4'e bölelim. Eşitin her iki tarafını 4'e böldüğümüzde buradan bir tane x gelir. Buradan ise 12 sayısı gelir. O zaman uzun kenarını bulduk. 12 santimetre. Kısa kenarı ise 12'den 5 çıkarsa 8 santimetredir. Birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulur. İşte bununla ilgili bir problem karşımızda. Bir sınıf başkanı seçiminde başkanlığa aday olan iki öğrencinin oy sayıları 2/3'tür. Şimdi elimizde 2 tane öğrenci varsa buraya birinci öğrenci diyelim. Olan birinci öğrenci, ikinci öğrenci. Aldıkları oy sayılarını burada belirtelim. Birinci öğrenci bölü ikinci öğrenci oranı 2/3 ise birinci öğrenci 2 veya 4 yani 2'nin katı olan bir sayıyı almıştır. 2'nin katında oy almıştır. İkinci öğrenci ise ya 3 tane oy almıştır ya da 6 tane oy almıştır veya 9 tane oy almıştır. Yani 3'ün katı olan bir sayıda oy almıştır. Soruya devam edelim. Bu sınıfın mevcudu 30 olduğuna göre başkan seçilen öğrencinin kaç oy aldığını hesaplayınız. Oy sayılarının toplamına baktığımızda o kadar öğrencinin oy kullandığını anlarız. Sınıf mevcudu olan sayıdır. 2 katı ve 3'ün katı 30'muş. O zaman 2'nin katıyla 3'ün katını toplarsak eğer 5'in katı olan bir sayı gelir. Demek ki 5'in katı olan bir sayıda olan sınıf 30 kişiymiş. 5'in hangi katı 30'u verir? 5'in 6 katı 30'u verir. Öyleyse burada katı dediği sayı 6'ymış. Soru bizden esas olarak başkan seçilen öğrencinin kaç oy aldığını soruyordu. En çok oyu alan ikinci öğrencinin sayısı 3'ün katıydı. Yani 3'ün 6 katıydı. 3 çarpı 6'dan 18'dir cevap. Cevap 18 olur. Doğru veya ters orantı ile ilgili bir problemdir. Bir kitap baskısı eş kapasiteli 6 baskı makinesiyle 4 günde bitebilmektedir. 6 tane makine 4 günde baskıyı bitiriyor. Soruya devam edelim. Aynı kitap baskısının 2 günde bitebilmesi için kaç baskı makinesinin çalışması gerektiğini işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Aynı kitap baskısı ve 2 günde bitme varmış. Gün olan bu kısma yazalım. Aynı hizada yazdık. 2 günde baskıyı bitirecek. Ama bu baskıyı 2 günde bitirebilmesi için makine sayısı ne kadar olmalı diyor. Makine sayısı ne kadar olmalı? X tane olsun. X baskı makinesi olsun. Böyle bir düzenleme yaptıktan sonra bir orantı olduğunu görüyoruz. 4 günde 2 günde. 6 makine X makine. Acaba bu orantı doğru mu ters mi onu belirlememiz lazım. Baktığımızda 4 günden 2 güne inmiş. Yani bir azalma söz konusu. Şu tarafa baktığımızda 6 makine 4 günde baskı yapıyorsa X makine 2 günde baskı yapar diyor. Yani daha az günde yapabilmesi için daha fazla bir makine çalışması lazım. Öyleyse burada bir artış vardır. Artış, azalış. O zaman ters orantıdır. Tersin t'si orantının olsun. Ters orantı söz konusuysa 6/x eşittir 2/4 deriz. Çünkü terslik yapıyor. Yani 6/x eşittir 2/4 orantısıyla x'i bulmaya çalışırız. Ters orantıyı anladıysak haydi düzenlemelerimizi yapalım. Ters orantıdan 2/4. 2/4'ü 2 ile sadeleştirirsek eğer pay 1, payda 2 olur. Yani 1/2 olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. 6 kere 2 eşittir 1 kere x. Bize kaç baskı makinesi yani x'i sorduğu için X 6 çarpı 2'den 12 gelir. doğru veya ters orantıyla ilgili bir problem daha. Orantı soruları ve problemleri çok gelir. Önümüzdeki sınavlarda da çok gelecektir. O yüzden bu konuyu çok iyi anlayalım. Marketten 6 paket peçete alan bir kişi 33 TL ödeme yapmış. 6 paket için 33 TL ödeme yapıyor.
Buna göre aynı peçeteden 10 adet alsaydı. Bu sefer 10 paket olsun diyor. Kaç Türk lirası ödeyeceğini işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. 10 paketi kaç Türk lirası? 10 paketi X TL olsun. Öyleyse şuraya X TL yazalım. Burada bir orantı oluştu. Doğru orantı mı, ters orantı mı ona bakmalıyız. 6 paketten 10 pakete bir artış olmuş. 33 TL'den kaç TL olur? Şimdi 6 paketi 33 ise 10 tanesi doğal olarak daha fazladır. Burada artış olacaktır. Böyle bir orantı ancak ve ancak doğru orantıdır. Doğru orantı ise 6 bölü 10 eşittir 33 bölü x'tir. 6 bölü 10 eşittir 33 bölü x. Buradan düzenlemelerimizi içler dışlar çarpımı yapıp x'i buluruz. 6 çarpı x 6x eder. 33 çarpı 10 330 eder. Biz bir tane x'i bulmaya çalışıyorduk. Burada 6 tane x var. Öyleyse 6'ya bölelim. Eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölüyoruz. Buradan bir tane x gelir. Buradaki bölmeden 55 gelir. X 55'e eşitse 55 TL'ye daha ödemesi gereklidir. Bunun cevabı 55'tir. 7. soru. Bir çokluğun belirtilen bir yüzdesine karşılık gelen miktarını ve belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulmayla ilgilidir. Soru. %40'ı beyaz güllerden oluşan. Beyaz gül. %40'ı demiş. %40'ı beyaz güllerden oluşan bir çiçek buketinde yalnızca kırmızı ve beyaz güller bulunmaktadır. Yani beyaz ve bir de kırmızı gülümüz olacak. Çiçek buketinde %100 gül var. %100 gül varsa %40 beyaz ise geriye kalan %60'lık kırmızı gül olmaktadır. Sorunun ilk ifadesiyle bunları elde ettik. Devam edelim soruya. Kırmızı güllerin sayısı 12 olduğuna göre. Güllerin sayısı, kırmızı gül sayısı 12 tane. Soruya devam edelim. Bu buketteki toplam gül sayısını işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Toplam gül yüzdesi belli ama sayısı belli değil. Tamam, sayısını bulalım. Buketteki toplam gül sayısı x tane olsun. Yani burada x tane gül var. Dikkat edersek eğer şu kısımda orantı vardır. Güllerin yüzdesi %60, toplam güllerin yüzdesi %100, sayısı 12, gülün sayısı x. Haydi bu orantıyı düzenleyelim. Güllerin %60'ı 12 tane oluyor. Güllerin %100'ü x tane oluyor. Böylece orantı oluşuyor. Bu doğru orantı mı, ters orantı mı? Bakalım. Yüzdeler olarak birinde 60, birinde 100. Artış var. Tane olarak güllerin kırmızı olanı 12 tane, tamamı yani kırmızı ve beyazdan oluşan, beyaz da üzerine eklenince daha fazla olan sayı nedir? Onu bilmiyoruz ama bir artış olduğunu biliyoruz. Her iki tarafta da artı artı varsa eğer bu doğru orantıdır. Doğru orantı. Doğru orantı ise eğer 60 bölü 100 eşittir 12 bölü x'tir. Burasıdır. 60 bölü 100 eşittir 12 bölü x diyerek içler dışlar yaparak x'e ulaşmaya çalışalım. Eşitliğin bu tarafında 10 ile sadeleştirme yaparsak 6 bölü 10 gelir. İçler dışlar çarpımı yapalım. 6 çarpı x 6 tane x eder. 12 ile 10'u çarparsak eğer 120 gelir. Bize bir tane x lazım. Burada 6 tane x var. Öyleyse 6'ya bölelim. Eşitliğin her iki tarafını 6'ya böldüğümüzde buradan bir tane x gelir. Buradan ise 20 gelir. 20. Toplam gül sayısı 20'dir. Sorunun cevabı 20. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soruları inceleyerek hazırladığımız problemleri iyi dinleyelim, iyi anlamaya çalışalım. İlk soruyla başlıyoruz. Bir firma insanlar için düzenlediği 2 farklı gezi hakkındaki bilgiyi sosyal medyada yayınlamıştır. Yayın içeriği aşağıdadır. Kapadokya gezisi 1250 TL, Doğu Karadeniz ve Batum gezisi 2080 TL. Bu gezilere toplam 33 kişi katılmış. Yani buradaki kişi sayısı artı buradaki kişi sayısı eşittir 33. Ve gezi firmasına toplam 53.700 TL ödemiş bu 33 kişi. Tamam, bunları işaretleyelim. Buna göre Kapadokya gezisine kaç kişinin katıldığını işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi Kapadokya gezisine kaç kişi katıldı diye esas istediği buysa biz oradaki bulacağımız sayıya x diyelim. X kişi katılmış olsun. Daha sonra x kişi artı Doğu Karadeniz gezisine katılan kişi eşittir 33 idi. O zaman Doğu Karadeniz gezisine katılan kişi sayısı 33 eksi x olur. Çünkü 33'ün içinden x çıkarsa geriye
ne kalacaktır? Buradaki toplanan kalacaktır. O zaman buraya 33 eksi x yazalım. O kadar kişi katıldı demek olsun. Kapadokya gezisi ve Doğu Karadeniz gezisi için Karadeniz gezisinde bir kişi 1250 TL, x tane kişi kaç TL öder diye hesaplayacağız. Bir kişi 1250 TL ödüyorsa x tane kişi x kere 1250 öder. Yani cevap 1250x olur. Doğu Karadeniz gezisindeki toplam fiyatı hesaplayalım. Doğu Karadeniz gezisine katılan kişi 33 eksi x'ti. Bir kişi 2080 ödüyordu. 33 eksi x tane kişi kaç TL öder onu hesaplayalım. Bir kişi 2080 TL ödüyorsa 33 eksi x kişi 33 eksi x kere 2080 TL öder. Yani çarpımları olacak. Çarpı 2080 TL eder. Tamam. Kapadokya gezisine katılanların toplam ücreti bu. Doğu Karadeniz gezisine katılanların toplam ücreti ise budur. Ve bu iki geziden elde edilen toplam ücret 53.700 TL'ymiş. O zaman o denklemi yazalım. Yani bu denklemi çözmek için düzenlemeler yapalım. İlk önce buradaki ortak çarpanı parantez içine dağıtalım. 33 ile çarpacağız. Daha sonra eksi x ile çarpacağız. 2080 tane x 2080 x eder. Değişkenlerin olduğu ifadeleri kendi aralarında toplarız. 1250x ile eksi 2080x'i toplarız. Topladığımızda eksi 830 tane x gelir. 33 ile 2080'i çarpacağız. İlk önce şu sıfırı görmeyelim. 33 ile 208'i çarpalım. Çarpma işlemini size bırakıyoruz. Çarpım 6864 gelir. 6864'ü yazdıktan sonra görmediğimiz bu sıfırı birler basamağına koyarız. Kısa yoldan çarpma işlemi yaptık. Daha sonra eşittir 53.700 var. Eksi 830x'i eşitliğin sağ tarafına yollarsak artı 832 olur. 3700'ü eşitliğin sol tarafına yollarsak eksi 53.700 olur. Buradan fark 14.940 gelir. Soru bizden x'i bulmamızı istiyordu ama biz 830 tane x bulduk. Öyleyse 1x'e ulaşmak için eşitliğin her iki tarafını 830'a böleriz. Buradaki sıfırlar gider. Yani 10 ile sadeleştirme yaptığımız için 1494'ü 83'e böldüğümüzde 18 gelir. 830 bölü 830 1 gelir. Yani bir tane x olur. Bizden zaten x'i bulmamızı istiyordu. Cevap 18'dir. İkinci soruya geldik. Birinci farenin boyu 3 tane 2x eksi 5'miş. İkinci farenin boyu eksi 3 tane x eksi 7 imiş. Yukarıda verilen iki farenin boy uzunluğu birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşitmiş. Bu durumda uygun denklemi yazınız. Bu durumda uygun olan denklem 3 tane 2x eksi 5 eşittir. Eksi 3 tane x eksi 7. Tamam, denklemimizi yazdık. Sorunun devamını okuyalım. Denklemi sağlayan x değişkeninin değerini bulunuz. Bize sorduğu soru x. O zaman burada düzenlemeler yapalım. İlk önce 3 ortak çarpanını parantez içine dağıtalım. 3 tane 2x 3 çarpı 2'den 6x eder. 3 kere 5 15 eder. Eksi 3 tane x eksi 3x eder. Eksi 3 tane eksi 7 yani eksi 3 çarpı eksi 7 artı 21 eder. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. Eksi 3x eşitliğin sol tarafına artı 3x olarak geçer. Eksi 15'i bu tarafa yolluyorduk. Eksi 15 eşitliğin sağ tarafına artı 15 olarak geçer. Böylelikle 36 eder. 6 tane x ile 3 tane x'in toplamı 9x eder. Bize bir tane x'i soruyordu ama elimizde 9 tane x var. Öyleyse 9'a böleriz. Eşitliğin her iki tarafını 9'a bölelim. 9 bölü 9'dan 1 gelir. Bir tane x eder. 36 bölü 9 4 eder.
Sorunun cevabı 4 gelir. Üçüncü soruya geçtik. Bir demir ustası belirli bir uzunluktaki demiri, şöyle bir uzunlukta demir olsun, 4 eşit parçaya ayırmaktadır. Demirimizi çizdik ve şimdi 4 eşit parçaya ayıralım. Birinci eş parça, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Bu 4 eş parçayı 6 dakikada ayırıyormuş. Toplamda 6 dakika sürüyor. Tamam, bunun altını çizelim. Bu 4 eşit parçayı, bu birinci ayırma, bu ikinci ayırma, bu da üçüncü ayırmadır. 6 dakikada 3 ayırma yapmıştır. Soruya devam edelim. Buna göre bu demir ustası aynı uzunluktaki bir başka demire 5 eşit parçayı ayırmak için kaç dakika zaman harcar? Demiri çizelim aynı uzunlukta. Bu birinci eş parçasıdır. Bu ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci eş parçasıdır. 5 eş parçayı kaç ayırmada yapıyor? Birinci, ikinci, üçüncü, dört. 4 ayırmada yapıyormuş. 4 ayırma oluyor toplamda. Şuraya dikkat edelim. 6 dakikada 3 ayırma, bilmediğimiz x dakikada 4 ayırma. Burada bir orantı oluşmuştur. Bu orantı doğru orantı mı, ters orantı mı, ona bakmalıyız. 3 ayırmadan 4 ayırmaya bir artış olmuştur. Ayırma işlemi iş uzadığı için süre de uzayacaktır. Yani artış olacaktır. Öyleyse bu orantı doğru orantıdır. Doğru orantıyı nasıl yapıyorduk? Bölü bölü eşittir diyorduk. 6 bölü x eşittir 3 bölü 4 oldu. Daha sonra içler dışlarla x'i bulacağız. 6 kere 4 24 eder, eşittir. 3 kere x, yani 3 tane x 3x eder. Bize bir tane x lazım. O zaman eşitliğin her iki tarafını 3'e böleriz. Buradan sonuç 8 gelir. 3 tane x'i 3'e bölersek bir tane x olur. Bunun cevabı 8 dakikadır. Dördüncü soruya geçtik. Yandaki resmin alt bölümünün, şurası alt bölüm, buradaki işaretten alt bölüm olduğunu anladık. Tamam. Alt bölümünün dikey uzunluğu şurası kutu ile gösterilmiştir. Bu kutudaki sayı şu an boş bulacağız. Üst bölümdeki x uzunluğunun, tamam, burası x santimetre. Bu kutudaki sayı x uzunluğunun yarısından biri fazlaymış. X uzunluğunun yarısı x bölü 2 eder. Bir fazlası da artı 1 şeklinde yazılır. Kutuya yazalım. X bölü 2 artı 1. Soruya devam edelim. Bu resmin dikey uzunluğu şurası 22 santimetre. 22 santimetre. Dikey uzunluğu 22 santimetre olduğuna kutudaki sayıyı işlemlerinizi göstererek bulunuz. Kutudaki sayıyı soruyor. Dikkat edersek x ile x bölü 2 artı 1'i toplarsak 22'ye eşit oluyor. O zaman onu buraya yazalım ve düzenleyelim. Bir tane x ile yarım x'i toplarsak eğer 1,5 x eder. Artı 1 eşittir 22. Bilinmeyenler bir tarafta, bilinenler bir tarafta olacak. O zaman artı 1 eşitliğin sağ tarafına eksi 1 olarak geçer. Bu eksi 1 olarak geçtiği için çıkardığımızda 21 olur. Bize x'in yarısının bir fazlası lazım ama burada x'in 1,5 katı var. Öyleyse bazı düzenlemeler yapalım. Şuradaki virgülü görmezsek eğer 15, 21. Bunların ortak katında 3 var. O zaman eşitliğin her iki tarafını 3 ile bölsek daha güzel bir sayı gelebilir mi? Ona bakalım. 5,5'u 3'e bölme işlemine bakalım. 15'i 3'e bölersek eğer 5 gelir ama biz 15'i değil de 1,5'i böldüğümüz için virgül atıyoruz. O zaman 0 tam onda 5 gelir bu bölmeden. 0 tam onda 5 tane x olur cevap. Buradaki bölmeyi yapalım. 21'i 3'e bölersek 7 gelir. 0 tam onda 5, 5 bölü 10'dur. 5 bölü 10 sadeleştirirsek eğer 5 ile 1 bölü 2'dir. Yani 0 tam onda 5, 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 tane x 7'ye eşit oldu. Zaten bizim de aradığımız bir tane x'in yarısıydı. Bir tane x'in yarısı. Neye eşitmiş? 7'ye. O zaman burası 7 oldu. Artı 1 var. Kutunun içindeki sayı 8 eder. Sorunun cevabı 8'dir.
Beşinci soruyu okuyalım. Bir oyundaki ebe seçiminde ebeliğe aday olan iki çocuğun oyun ebesi, birinci çocuk, ikinci çocuk. İkinci çocuk. Soruya devam edelim. Ebe adayı iki çocuğun oy sayıları oranı 5'te 4'tür. 5'te 4. Birinci çocuk bölü ikinci çocuk aldığı oy sayısı 5'te 4'tür. Buradaki orantıdan şunu çıkarabiliriz. Birinci çocuğun aldığı oy sayısı 4 de olabilir, 8 de olabilir. Yani 4'ün katı olan bir sayıdır. Böyle bir orantıdan şu yorumu çıkarabiliriz. İkinci çocuk ya 5 oy almıştır veya 10 veya 15 oy almıştır. Böyle böyle olabilir. O zaman 5'in katı olan bir sayıdadır. Soruya devam edelim. Bu oyundaki toplam çocuk sayısı 36. O zaman oyların toplamı 36 eder. Soru bizden esas olarak ne istiyormuş bakalım. Ebe seçilen çocuğun kaç oy aldığını hesaplayınız. Oy sayılarını kat olarak verdiyse toplarız. 4 katlı 5 katın toplamı 9 kat eder. 9 katı 36 ise 1 katı 36 bölü 9'dan 4 gelir. Eğer ben bir katının 4 olduğunu biliyorsam buradaki katların hangi sayıya, oy sayısına denk geldiğini bulabilirim. 4 kat olan sayıdaki bir çocuk mu seçilir yoksa 5'in katı olan oyu alan çocuk mu seçilir? Tabii ki 5'in katı olan oyu alan çocuk seçilir. O zaman buradaki 5'in katı bizim cevabımız olacak. 5'in katı yani 5'in 4 katı. Oradan da cevap 20 gelir. Sondan bir önceki soruya bakıyoruz. Bir iş eş kapasiteli 5 makine ile 4 günde bitebilmektedir. Bir iş 5 makine 4 günde bitiş. İlk cümleyi yazdık. Devam edelim. Aynı işin 2 günde bitebilmesi için kaç makinenin çalışması gerektiğini işlemlerinizi göstererek hesaplayınız. Aynı iş. Kaç makine diyor? X makine olsun o. X makine 2 günde bitiriyormuş. Buradan yola çıkarak X'i bulacağız. Burası orantıdır. Doğru orantı mı, ters orantı mı ona bakmalıyız. 5 makine 4 günde bitiriyorsa daha fazla makine 2 günde daha kısa sürede bitirmelidir. Yani burada artış olacağı bellidir. Bu kısımda ise günler azalmıştır. Bir tarafta artış, bir tarafta azalış varsa burada ters orantı vardır. Ters orantı varsa şu şekilde yapıyorduk. 5 bölü x eşittir. Ters çeviriyorduk, terslik yapıyordu. 2 bölü 4. Yani buraya şu şekilde orantıyı yazacağız. Bu rasyonel sayı 2 ile sadeleşir. Sadeleştiğinde 1 bölü 2 sayısı gelir. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5 kere 2 10 eşittir. 1 kere x x eder. Soruda bizden x'i istiyordu. Bir tane makine sorunun cevabı olur. Son sorumuzla çalışmamızı bitiriyoruz. Şekle baktığımızda 2 tane şehir ve arasında mesafe var. A ve B şehrinin arası mesafe olarak 450 kilometredir. Tamam, burası 450. Buna göre A'dan B şehrine hareket eden bir araç. Buradan buraya yola çıktık. Yolun %40'ını gittikten sonra. Şurası %40 olsun. Buraya kadar olan kısmı, şu uzunluk, yolun %40'ıdır. Devam edelim soruya. Yolun %40'ını gittikten sonra geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Geriye kalan yolun yüzdesini değil, kilometresini soruyor. Yüzdesini sorsa bulabilirdik. Çünkü yolun tamamı %100 ise geriye kalanı %60'tır. Geriye kalanın yüzdesini biliyorsak ve yolun tamamını biliyorsak biz %60'lık kısmın kaç kilometreye denk geldiğini bulabiliriz. Yolun %100'ü 450 kilometre. Yolun %60'ı kaç kilometre? X kilometre olsun. Burada bir orantı oluşmuştur. Doğru orantı mı, ters orantı mı bakmalıyız. Yüzdelik dilimleri azalma göstermiştir. Yol ise artar mı azalır mı? Şimdi yolun tamamı 450 ise
Yolun şu kadarcık kısmı nedir? Ondan daha azdır, daha küçüktür. Öyleyse burada da azalma vardır. Azalma ve azalma olduğu için doğru orantıdır. Doğru orantı. Doğru orantı varsa 100 bölü 60 eşittir 400 bölü x'tir. Onu buraya yazalım. Buradaki rasyonel sayıda sadeleştirme yapalım. 10 ile sadeleştirelim. Buradaki sıfırlar birbirini götürür. 10 bölü 6 kalır. İçler dışlar çarpımı yapalım. 10 ile x'i çarparsak 10 tane x'ten 10x elde ederiz. 6 ile 450'yi çarpalım. Burada 10 tane x var. Bize x'i sorduğu için 10'a böleriz. Eşitliğin her iki tarafını 10'a bölelim. 10 tane x'i 10'a bölersek bir tane x elde ederiz. Burada da sadeleşme olur. 6 ile 45'i çarpmak sonuca ulaşmamız için yeterlidir. Bu çarpım 270 olur. Sorunun cevabı 270 kilometredir.